ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمسلمين والمسلمات أن الله الكريم الرحمن يتغشاه بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاته وعلومه ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم إذا مررتم برياضil jannah farta'u faqila wa ma riyadul jannah qala hilaqu dzikri aw majalisul ilmi. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada ini malam kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala taufik hidayah, diberikan umur sehat walafiat, diberikan oleh Allah taala iman dan kekuatan anggota badan kita, sehingga dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala yang diwajibkan kepada kita, yaitu tadi sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di langgar yang kita cintai ini. Harapan-harapan kita kepada Allah taala mudah-mudahan segala apa yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi sebab keberuntungan kita dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tadi kita sebelum pengajian tadi membaca Yasin, kemudian membaca doa akhir tahun. Nah, jadi karena ada kerasaan kita malam ini sudah memasuki tahun baru Islam, sudah awal malam daripada bulan Muharram. Nah, Muharram itu mulai artinya tahun baru Islam itu dihitung mulai bulan Muharram. Nah, jadi ulama-ulama kita dahulu mereka apabila malam-malam akhir atau malam awal atau asar tadi itu akhir tahun karena ini awal tahun. Nah, disuruh kita membaca Yasin atau sembahyang hajat ke apakah, supaya bila awalnya ini baik, insya Allah sampai ke akhir baik. Bila kita buka dengan perkara yang baik, malam ini kita baca Yasin, baca doa awal tahun sekaligus kita mulai, artinya pas malam awal tahun kita memang rutinan kita pengajian. Mudah-mudahan kita berataan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita ini di awal nang baik, di akhirnya pun baik juga insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita kembali menyambung pelajaran kita masih tentang adab-adab kita seorang murid lawan paguruan. Nang nomor 13 pulang. Hendaklah penuntut ilmu itu berkhidmat kepada gurunya dengan membantu apa yang dikerjakan oleh gurunya supaya banyak berkahnya dan mendapat mahabbah gurunya sebagaimana yang diperbuat oleh para sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita lawan perguruan itu tuh harus ada nilai tambahnya, bukan hanya belajar wara, bukan hanya kita rajin belajar itu bagus sudah. Cuma hendak dapat barakah, hendak ada nama kita mahabbah, cinta guru lawan murid, mesti itu ditambah lawan khidmat. Khidmat ini hendaknya biasanya ada di bubuhan pondokan aja, itu nambah khidmat. Kalau orang nang sekolah di luar tuh biasanya bahasa sekolah majar, boleh nang gurunya kewajibannya majar ya, kalau jam 7 atau jam 8 masuk
habis jam sidin balik lagi sidin sudah. Murid Pak, Mbah Tuntung belajaran, boleh habis ke guru waktunya sudah, bulikan. Orang bulikan sudah badataan. Seorang kada bulik cangangan murid. Ustaz, orang bulikan Ustaz aja. Kita belum bulikan lagi, habis sudah jam pian majar sudah. Ya kah aja gurunya, amin amin. Terus bulikan lagi sudah. Nah, jadi majar, sekadar majar, sekadar sekolah, mengambil ilmu, bilanya pintar juga. Nah, tapi kalau orang nang menuntut ilmu agama, menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa taala, menuntut ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau menuntut ilmu agama sambatannya itu kita mun hendak labihi juga. Labihi sifat kita, akhlak kita, khidmat kita lawan guru kita tadi. Nah, jangan di kampung tuh misalnya ya kita belajar mengaji itulah supaya nang kita ini kada pandapatan kalau kadang-kadang a ba alif ba ta orang naikkan sudah seorang ada naik lagi hurufnya ingin huruf nang nah, apalagi nang belum ikra jaka ikra itu ikra 1 ikra 2 nang kawan sudah Quranan sudah. Nah tapi si murid nang kada pandapatan tadinya kena bila nang siang tulah ke kabun paguruan. Nah melingai nang kabun apa sawo kah atau limau kah lingainya. Jadi pas guru datang ke kabun benar beresih sudah. Nah ini siapa melingai ini oleh aja. Manya kan melingai ini ada semalam di dia pun jalan. Kema atau anak di dia bahaya ulun ya. Nah kena di sekolahan ditakuni ada kanang kakabun guru bedahulu, ada kakabun ustad bedahulu tadi. Ulun ustad ja. Ikam kana melingayakan. Inggih ulun kada ada hauran di rumah aja. Oh, inggih nyata sudah ada tuh sudah. Lain tuh nilainya sudah. Di hati guru tuh lain sudah itu sudah. Nah, harus bisa kita itu mengambil barakah, mengambil mahabbah supaya guru ini bila berdoa, bila sidin apa aja kita buat terus kita nih diingatkan terus. Dan biasanya bila orang nambah hikmat lawan pagulun itu walaupun di sekolahan pamacalnya jurang panakalnya atau pinanang kada pandapatan tapi itu hasil barakahnya itu lain kena. Hasilnya bah hikmat menggani pagulun itu lain. Kadang-kadang ya jul kalau kita di pesantren tuh lah inya kada mesti nang pintar nang nomor 1 mulai kelas 1 sampai kelas 5 kelas 6 tuh kada suah nomor 2 nomor 1 tarus tuh alim tuh aja belum tentu banyak aja nang pintar-pintar tuh gitu orang parkir aja inya sekalinya wah ini tahun aja nang jadi tuan guru di Batu Licin tuh aja itu dari tadi ditarus orangnya ada pintar kada aja mahapal nah sariki guru macam-macam ini tapi wah ininya pengajian banyak benar ini macam-macam tak pakai bana di kampungnya orang menghargainya tuh pang kada ada lagi nang lain inya tuh pang disuruh orang sudah padahal lagi sekolah dulu katanya bisa aja takune aja guru-gurunya nih itu takune aja guru-gurunya nang lain-lain lah nang inya sekolah tuh itu kah itu baharinya lagi di pondok bah bila lampu mati di masjid inya nang membaiki inya kena bila pindah napangan sepeda motor guru bila pindah nang riget hilang sepeda motor guru nih bersihnya sekalinya tinggal bersih aja sudah tuh kabun anu bahari nang sahabat mana di situ inya pang bersihnya bila kada sekolah dibersihinya barakahnya itu tuh nah barakah siapa aja guru membersihin nih itu pang nang peta diri terus tuh guru aja nah kena kada lo sekat begawi kena ambil anu wadah itu dah teh ulahkan isbuah kah napa kaya makanya guru kan hukumnya uja kakawanan nya usah teh kana hukumnya tapi inya tuh nang rajin begawi di sini nah kadang-kadang orang nang berkhidmat itu lebih lagi daripada orang nang pintar ilmunya tadi itu nah itu dalam dunia pesantren ada istilah barakah al ilmu bita'allum wal barakatu bitakhaddum ya ulama ilmu itu dengan belajar barakah itu dengan berkhidmat. Jangan nang orang di Jawa tuh lah pondok-pondok Jawa tuh biasanya ya nang kita membaca manakib siapa tuh Syekh Khalil Bangkalan kita membaca manakib Syekh Khalil Bangkalan ada bukunya waktu ziarah kasih itu nukar bukunya yang jadi murid-murid sidin itu kan pada nang sekolah
dikit aja murid sidin tuh, tapi seberataan jadi 38 aja murid sidin tuh. Kadada yang kada jadinya. Nang sekolah ada, nang menggaduhkan sapi ada, nang menggaduhkan ayam ada nang mau roti sidin aja. Ada nang di rumah tukang nang dingirakan kopi aja. Padahal niat santri ini sekolah. Ya gurunya PJT ya, Ustaz PJT Bang. Nah, nang lain mengaji seorang PJT. Orang bulik 5 tahun nih, bulik 5 tahun bulik juga. Ikam mulah pondok, mulah pondok juga. Mulah pondok pesantren juga. Nang main PJT guru tadi nih. Nah, tapi nang di PJT ini wali Bang orangnya nehan. Kamu nang kayak kita nih, di PJT aja tukang urut juga ujungnya yang lah. Tukang urut juga aja. Nah, itu khidmat ngarannya. Biasanya khidmat itu barakah tuh turunan lawan orang nambah khidmat lawan perguruan tadi itu. Jadi pian kalau melihat anak pondokan malah biasa aja nya menggani perguruan, kadang-kadang tukang menyirami kambang, tukang anu kalau di Jawa-Jawa itu makin nanya itu Bang sudah. Cuma bukan inya nang menyirami itu kada mengaji juga. Ya julun kecuali nang gurunya nih wali benar. Kalau ada sabujur wali, jar guru ikam bersihkan daranku aja kan tugas ikam itu aja. Pokoknya bila diget bersihkan. Bulik alim juga. Tapi kalau kita wayah ini julun mau nikahkan bila kada sekolah, maksudnya bila sudah belajaran, sudah anak membersih ampun guru atau anak nang mana apakah aja. Tapi sekolah dulu nak ianya sekolah juga. Sekolah juga nang ianya. Nya ada juga pian kakanakan telah kadakun sekolahnya napa mahapal banyak. Ulun sate di kantor aja dia mah apa tukang bersih kantor aja. Jangan ya kok, kamu sekolah dulu. Kena bila ikam nang kosong waktu ayo bersihi menyapu meja, bersihi guru atau menyiapkan apa anunya. Amun nang seharian siang ke kantor bersih, ada minum bekas guru di anunya, dia pak bersihnya anaknya. Tapi kan sekolah nih. Nah, karena akhirnya nang kada anu juga kalau napa ngarannya kan tujuan umahnya nyakulahkan itu. Tujuan abahnya menyakulahkan. Jadi khidmat ini tambahan. Khidmat ini bukan utama tapi tambahan kayak itu nah. Menggani itu tambahan. Nah, kita lawan pagurun itu harus ada juga tambahan-tambahan khidmat tadi itu. Sebagaimana Sayyiduna Anas ibni Malik radhiyallahu an di zaman Nabi SAW itu banyak juga khadam-khadam Rasulullah nih seperti Sayyiduna Anas ibni Malik yang berkhadam kepada Rasulullah SAW lebih dari 10 tahun. Jadi 10 tahunan manggani di rumah Nabi, belajar lawan Nabi, kemudian tukang malingakan sandal Nabi, menyiapkan pauduan Nabi, dengan membantu segala keperluan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu khidmat ngarannya. Nah, dan keluarga Nabi nih. Nah, tukang antarakan nang jaka guru tuh bajualan misalnya, murid nih ada ya paling kadang namanya pakan apa dulu. Kadang kada begawi benar kada juga cuma umpat menggani aja sedikit-dikit aja. Nah, sehingga Sayyiduna Anas ini mendapat doa khusus dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, paduan Nabi lawan Sayyidina Anas bin Malik nih lah, Allahumma tawil umrahu waqsir malahu wa waladahu waghfir zunubahu. Ujar Nabi, Allahumma tawil umrahu, ya Allah panjangkan umurnya, banyaki hartanya, banyaki anaknya, ampuni segala dosanya. Nah, 4 dapat doa. Ya Allah panjangi umurnya. Dasar bujur umur sidin lebih daripada 150 berapakah pokoknya 150-an umur, termasuk sahabat yang terakhir meninggal anak 129 anak, tahu umahnya berapa ikung lah, kilangnya berapa ikung nggak tahu bang. Nah cuman yang jelas dulu anak sidin 129. Nang aku menamui jasirin meninggal, nah aku gendong langsung mayat anakku itu 100-an sudah. Nang aku menemui kematian artinya umur anak tak abah-abahnya panjang benar umur, jadi menemui anak nang meninggal ini banyak benar 100-an. Kabunku jasin orang setahun sekali babuah, aku 2 tahun setahun 2 kali. Mana lambat pulang, mana harum baunya, kada ada yang buruknya kurma tuh, bu harum. Jadi bila sin bajualan payu tuh bang sudah. Nah itu doa Rasulullah, banyaki hartanya aja Nabi, sugih sidin. Jakanya nang ya Allah panjangi umurnya, banyaki anaknya, gen si Tuhannya ngaliham jo hidup ya Allah, kada ada duitnya.
Ini lengkap Nabi mendoakan banyaki hartanya. Jadi bila minta doakan orang tuh pian tambahi duitnya banyaki juga entah. Nah, yang supaya lancar. Nah, jadi Nabi pas mendoakan. Berkat napa ya? Karena di waktu Nabi hijrah ke Madinah itu ini Mama Sidin inilah orang datangan ke rumah Nabi memberi bantal, memberi tilam, memberi baju, memberi keperluan macam-macam. Jadi Sayyiduna Ummu Sulaim Mama Sidin. Aku ni napa anakku bari lawan Rasulullah ni juga. Anak yang membantu Nabi nah cuma napa anakku bari kada ada yang dibari. Nah, lalu dipandiri Sidin, anak Sidin. Nah, anak Sidin masih halus masih halus bang masih. Belum umur 10 tahunan anyar. Nah, ikam hakun lah menggani di rumah Nabi lah. Jadi ya Anas bin Malik gih mun pin meijinakan mai ulun siapa aja di rumah Sidin datang ya Rasul ulun hendak juga memberi ipian ulun hendak juga berkhidmat lawan pian. Nah paja Nabi kita nih anak ulun suruh napakah suruh aja pian keperluan pian apakah suruh aja anak ulun siapa aja cuma ulun minta doanya aja lawan pian yang didoakan Nabi itu kan 10 tahunan sehingga Sayyidina Anas bin Malik ini ujar ulama mun urang kada tahun nang kaya keluarga Nabi juga nang kaya anak Sidin padahal lain di rumah terus di rumah Nabi berdiam sehingga ujar Sayyidina Anas bin Malik aku tahu benar kesukaan Nabi tahu nang Nabi kada katuju aku tahu misalnya Sidin aku dahulu kada suah aku ni kada suka makan waloh tapi pian waloh kalau labu nah aku ni Sayyidina Anas kada bisa makan waloh tapi kulihat Nabi ini bila diberi orang sayur ada walohnya Nabi ini mengilau pian mengipong nah gak ada tahu juga mengipong nih sakone apa mengipong tuh apa mengilau tuh bang sudah itu masih bahasa Banjar bahasa Indonesianya apa nyemel kah nah bisa jawab bang jadi bila undangan nih Nabi inilah ada sayurnya waloh nih pasti Nabi kita itu nah mau ambil walohnya mau makan nih wah Sayyidina Anas berarti Nabi ini katuju aku makan waloh nih tiap kali diberi orang ada walohnya Nabi katuju tuh walohnya jadi Sidin aku ini kada bisa padahal makan waloh tapi supaya seleraku sama lawan Nabi akhirnya Sidin aku belajar juga makan nak muntah belajar pokoknya harus akhirnya bisa juga jadi jalannya Nabi tahu nang kayak apa jalan Nabi itu Sayyidina Anas nang tahu. Nah, kenapa ya? Karena Sayyidina Anas ini berdiam di rumah Nabi. Artinya menggeniin apa di situ? Memberesakan. Nabi anak bodoh, Anas anak bodoh udah siap sudah. Anak minum ada disiapakan. Sampai Nabi garing nih gesan bakami ada wadah nang kita gesan bakami rajin tuh. Kada kawal lagi kawisi sudah Nabi garing. Nah, dia ndakyakan. Ya nang ada seorang sahabat Nabi itu waktu Nabi minta ambilakan nang gesan bakami tadi itu wadahnya nih ini buang aja Nabi lah buang jauh-jauh geh buangnya sangalinya diminum Sidin banyu kami Nabi jadi Nabi kita dibuang lah sudah lah nang semalam lah nang malam tadi nggih ulun buang di mana aja Nabi pokoknya kada nang tahunya Rasulullah ulun buang nang kada nang tahunya orang tuh bang sudah jangan-jangan ya Nabi diminumnya sakone tapi ngatakan banyu kami Nabi itu kada kayak kita bang buah hancing tuh ada pian jangan bayangkan iya jer banyu kami kuning sakole aja itu kita membayangkan kami kita kalau kami Nabi kita ini suci bahkan jika bertanding lo banyu zam-zam tuh alahan kalah banyu zam-zam tuh semua nang di keluaran awak Nabi ini harum badataan paluh Nabi harum kita coba imbang makan tiwadak segala macamnya ya ngomong nguap kan berataan apa yang rabah orang dihiga masam mereka aja tapi kalau Nabi suci berataan jadi napa ngarannya jadi Nabi kita jangan-jangan diminum sakone hilang diminum ikam kah inggi ulun minum kada bakalan disentuh api neraka awak ikam Nabi kada bakal disentuh api neraka awak ikam itu tapi itu aja bang nama minum lain kan ada karenanya di rumah aja berdiam di rumah Nabi nah, tak banyak dapat barakahnya tadi itu kada masuk neraka kada ada jadi Sayyidina Anas bin Malik didoakan sugih nah jadi itu biasanya kalau orang berkhidmat itu pian
lain hidupnya tuh. Kita contoh di sini tuan guru dan kayak Guru Munawar tuh. Guru Munawar Kampung Malayu tuh ya Allah. Guru Munawar tuh kada suah sakulah di Dain. Sini kada suah sakulah di Yaman, kada suah di Jawa, kada suah sakulah. Lalu salam aja lawan Abbas Idin. Hikmatnya lawan siapa ya? Menjaga Kubah nang Guru Kasful Anwar tuh. Ada orang ziarah dipimpin akan Sidin, dahulu diberi makan Sidin macam-macam. Nah, Sidin itu bila pengajian pian ribuan juga murid Sidin tuh. Pandir Sidin itu berpengaruh. Kenapa yuk? Aku di sini ya, lawan Datu nih Bang sudah. Guru berhikmat. Lawan Abah, lawan Kubah Wali itu berhikmat jadi terumpat juga nunya. Padahal tuan guru nang lain itu banyak ya, alim-alim juga. Cuma nang hibah pengajian Sidin. Nah, dan nang kayak gitu. Nah, jadi orang nang berhikmat ini nih kadang-kadang diberi ilmu laduni oleh Allah. Ilmu nang kadinya kada belajar. Nah, cuma ikhlas Bang. Ini sambil berhikmat sambil mengambil ampun guru, ada juga nang kada mangkut ya ampun Sidin. Berhikmat juga hanya maling sekalinya. Ketujuh membersihi cangkir, hilang cangkir. Ke kamar-kamar guru masuk hilang duit Sidin misalnya. Nah, itu lain itu tuh. Ada dan nang kayak itulah. Ada yang melakukan mencarian nang kayak itu teh ya kalau sajur bangkot ngaranna itu. Hilang kandaran guru, berhikmat tahun paguruan, gurunya kada memakai kandaran lagi sudah muridnya pada tanang. Hilang bila tengah malam datang habis minyaknya. Minyaknya habis saja. Kada tahu kan ini paguruan nang dibawa ada juga nang kayak itu tuh nang kada beradab tuh hilang adabnya gini. Habis. Nah, kemudian jadi membantu Rasulullah SAW hikmat tadi. Dan juga Sayyiduna Ibni Abbas radhiyallahu anhu yang selalu menyiapkan air untuk berwudunya setiap malamnya. Jadi Sayyiduna Abdullah bin Abbas nih sapupu Nabi pulang begawi di situ juga lawan Nabi juga. Apa tugas Sidin? Tukang siapakan pauduan. Nah, jaka pahit wah ini pahit nah ada sudah. Nah. Sehingga ia mendapat doa khusus juga daripada Rasulullah SAW. Nah, baca Nabi, Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Ya Allah, berikan ia kepahaman pada agama dan ajarkan kepadanya ilmu ta'wil. Jadi Sayyidina Ibn Abbas termasuk mufassir, termasuk jadi orang tulah bila kada tahu ayat Al-Qur'an, napa ayat Qur'an kada paham, takune aja Sayyidina Ibn Abbas tahu tuh Sayyidina. Bila orang nih sahabat-sahabat nih lah, napa ya maksudnya ini ayat apa nang maksudnya ini apa ya Quran ayatnya apa maksudnya nih. Jadi takun aja Sayyiduna Abdullah bin masih kekanakan sudah pintar sudah. Kenapa ya? Karena abahnya menyerahkan lawan Rasulullah sehingga didoakan Nabi. Pemahaman orangnya jadi ada tafsir namanya tafsir Mikbas, tafsir Ibni Abbas. Nah, itu Quran sih dimenafsirakan. Karena didoakan Nabi Allah mafaqihu fi ya Allah pahamkannya dalam agama. Jadi anak nang Sidin lah Sayyiduna Ibni Abbas nih ngarannya Abdullah. Ini lawan agama nih paham benar, pintar benar. Pak napa aja bisa kayak itu. Nah. Dan lajari ilmu ta'wil, ilmu tafsir. Nah, jadi ini kehebatan doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasanya bila orang berhikmat tabian paguruan ini mendoakan aja. Dan nikam berhasil, mudahan nikam anu. Walaupun doa guru tuh mudahan nikam anu. Biasa kita aja. Itu kan luar biasa sudah. Tapi dengan hati ikhlas ini kenapa ya? Nang membersihkan daraannya, nang membersihkan anu di rumah-rumah inya. Kemudian pulang nang membantu paguruan jangan nang ada napa aja kita nang ya tadi nang guru nang kada bisa nggih ulun satay ulun membantu pian ulun bisa aja nyata esan nang ikhlas sudah nah tak lain itu daripada orang nang hanya sekadar belajar wara nah, dan termasuk hikmat juga nih ada banyu nih hikmat juga nih ngarannya nih jadi kakanakan wajib ada banyunya ada apa-apa kedakinya nah jadi joko tak lain itu daripada orang nang sakadar belajar aja, nah, istilahnya atau jangan di sekolahan tuh lah. Dan seperti dua orang anak Khalifah Harun ar-Rasyid, dua orang anak Khalifah Harun ar-Rasyid yang berkhidmat kepada gurunya Imam Al-Kisai yang terkenal ahli qiraatus sab'ah. Jadi Harun ar-Rasyid ini menyekolahkan anak lawan Imam Kisai nang ahli qiraat.
Sehingga diriwayatkan keduanya berebut untuk memasangkan kedua sandal gurunya kepada kakinya. Jadi anak sini berdua selain pada mengaji, tambah pulang berkhidmat di rumah. Jadi anak raja. Makanya ketika anak sidin ini kan Khalifah Bahar itu Jakarta presiden yang lah. Cuma presiden wahid ini, kalau presiden ini kan pemilihan rakyat. Kalau ini khalifah itu abahnya jadi raja, pasti anaknya jadi raja sudah. Nah, lalu Khalifah Harun ar-Rasyid menyekolahkan anak nih. Nah, guru tolong didikakan anak ulun, nah ulun pian anu pangarep bahasa kitanya itu seulun sanon pian. Nggih, belajar. Kena surusin bahasa sapu, surusin pangarannya mak nih, oleh nang ulama nih, paguruan nih. Jadi pernah abahnya nih Harun ar-Rasyid mailangi anak. Sekalinya dilihat gurunya hendak tulak. Jadi anaknya ini sibuk apa yuk membesokkan sandal. Pas sandal paguruan bersih. Jadi jira abahnya, wah anakku nang ini disuruhnya menyapu sandal kah? Aku belajar menyuruh. Nah, belajar batu sambil, ya anak seikungnya ini guru-guruan. Keduanya sekalinya membantu paguruan. Dilihatkan oleh abahnya nih, oleh Harun ar-Rasyid nih. Tuntung nih guru sandal berebut. Dilihat oleh abah sih berebut memasangkan sandal paguruan. Nah, menyiapkan sudah. Lain membawa sandal paguruan lain nih. Mana aja guru sandal nih? Tahu saya hilang ya kayaknya anak murid membawa berdahulu sekalinya. Mambil berkah pian guru aja. Orang bilang mambil berkah itu jaka sandal guru itu capal berganti lawan nip karpel ya Allah. Ini gantiannya nipun juga sekalinya. Bahari aja Habib Umar tuh di Matapura tuh hilang sandal sidin paksa becapal. Orang nang mambil berkah tuh jaka ulun misalnya kajian buyanya guru-guru besar itu biasanya muntah tamu tuan guru. Biasanya itu di tuan guru ganal misalnya nah surban sidin. Anu Ustaz Syekh Bib anu suban pian ulun makayakan. Sini mau dilihat juga. langsung aja. Nah, ampun ini ulun hanya nukar nah ini talarang pada musidin kayak itu biasanya ada yang ini mau hurupi ampun paguruan makanya hurupannya murah pada namun sidin ya. Buruk di sidin bebau apa aja. Bah itu lain itu ngaran itu mengambil keuntungan hanya. Nah, jadi banyak orang-orang aja bilang tuh sandal sini tuh sandal guru siapa tuh sandal guru si Anu tukarkan sandal sini nah itu ganti Ustaz ulun ganti ulun pakai yang sandal pian sandal gini aja ini harganya sekarangnya berapa 500.000 sandalnya ini sandal guru 500 gantiannya nipun tadi itu bang. Nah itu hitungannya lain itu ambil barakat ngarannya barakatannya orang barakah. Nah jadi Mbak dilihati oleh siapa? Harun ar-Rasyid. Kedua-duanya. Jadi ujar siapa ngarannya? Ujar Imam Kisai, wahai Khalifah, anakmu niki namunnya jadi raja kina, inya kada zalim lawan orang. Nya mahir sudah dididik sudah ini beadab tuh nah. Lawan orang tua pasti beadab. Imbah sudah Harun ar-Rasyid meninggal, anaknya naik jadi khalifah, bagus pada abahnya. Anaknya bagus-bagus membimbing masyarakat. Kenapa ya? Karena dilajari hikmat, dilajari beadab, tawaduk tuh dilajari memasangkan sandal pengguruan macam-macam. Dan berkata Al-Imam Ali bin Hasan Al-Attas rahimahullahu ta'ala innal mahsula minal ilmi wal fathi wan nur a'ni al-kashfa lil hujbi ala qadril adab ma'asyekhi wa ala qadri ma yakunu kabura miqdaruhu indaka yakunu laka zalikal miqdar indallahi mighsyakkin. Sesungguhnya memperoleh ilmu dan futuh dan nur yakni terbuka hijab itu atas sesuai kadar adabmu kepada gurumu di hatimu dan atas kadar itu kita ukuran besarnya gurumu di hatimu. Maka demikian pula kadar besarnya dirimu di sisi Allah Ta'ala tiada ragu. Artinya apa ya? Sesungguhnya Yazidin memperoleh ilmu dan futuh
Artinya ilmu putuh di kita, pemahaman terbuka, nur, hijab nang orang kada tahu inya tahu. Kadang-kadang apa bacaannya ini aja. Sekali di ada tuan guru na pahaman sidin umah, paham benar, alim benar. Nah kayak di Mentapura tuh misalnya bahaya itu jar guru syukur. Nah guru syukur ini disebut kamus bejalan. Napa aja ditakunakan sidin tuh dapat terus. Ngomong kita lo ditakunakan orang dapat kadang-kadang, tapi bisa juga kena dulu isok kena. Nah bisa kita ada guru syukur ini kamu sebagai jalan dia dipadahkan orang. Napa aja ditakunakan dapat tarusin biar sih pada situ orangnya berokok aja. Baru kemarin ada guru membaca hadis kan sini. Nah kalau bebu nih mau anonim apa aja kita nang wonya buat membaca hadis. Tapi sambung puting tuh bang. Jadi cuma bila ditakuni orang dapat terus sambil berjalan kan sini. Jadi orang bertakun kadang-kadang mualim guru napa hukumnya di sini dalam kitab ya kayak itu aja menjawab. Nah kan itu orang tuh putuhnya luar biasa, lain butuh lah putuh tuh terbuka ilmu nang orang kada tahu tuh tahu. Nah, karena kadang-kadang kita melihat loh padahal dia guru si tuh aja lawan guru tak kumpul bari sakalas tapi alim gini pinanya nih alim mana. Nah udah kayak itu tuh ngarannya putuh ngarannya. Itu jar ulama sesungguhnya memperoleh ilmu dan futuh dan juga terbuka hijab pandinding daripada nang menghalangi ilmu itu sesuai kadar adabmu kepada gurumu di hatimu. Bila kita nilan paguruan tuh takzim benar, hormat benar, bujur-bujur itu paguruan kita. Jadi kita tuh nang di hadapan sidin tuh kada bedaya lagi tuh pang sudah. Kita ini jaga kita tuh lah jauh benar harap sidin pada kita. Jadi kita kada ada laluan nih sidin tuh itu luar biasa tuh dapatnya. Ya kan luar biasa tuh inya putuhnya tuh kena banyak. Kadang-kadang ilmu gurunya nang ini inya nang dapat. Adapun orang nang rajin belajar tapi kada mau disuruh kemudian pulang wan paguruan malawan kada dapat bisa baca kitab warai tapi berkahnya ilmu paguruan nang aslinya ada lawan orang nang pasien tadi itu. Dan atas kadar besarnya gurumu di hatimu maka demikian pula kadar besarnya dirimu di sisi Allah Subhanahu wa taala tiada ragu. Artinya amun kita nilon paguruan tuh lah adabnya tinggi kemudian pulang kada bisa mengetirat kada bisa melawan pokoknya kita ini jauh banana di depan paguruan kita dah mana guru pian alimnya lawan guru pian jangan dibandingkan guru itu guruku udah ini bisa aku. Nah kita kayak itu kadang-kadang kita bisa kayak ini kalau mudahnya ya dulu ngunang wahin ini sidin lawan ulun ini sama aja pang sudah aja. Dulu ulun murid sidin ya wah ini kami bakawan sudah sama pada majar juga kami ulun majar sidin majar bahkan munjar kakanakan tuh rami ulun majar pada sidin tuh jangan paguruan dari itu pada paguruan seorang jadi ujar buahnya aku nih bang nang tahan bagus majar mengguru pian tuh bang sidin tuh ya kayak itu bang aja majar aja guringan kakanakannya aja padahal seorang itu murid sidin bahari. Nah nintu tuh pian kada bakalan dapat kita ilmu barakahnya tuh kada dapat. Kami tuh kadang-kadang tuh lawan Syekh Nuruddin tuh di Bogor tuh. Ini bila tamu sidin kalau walaupun baca ramah ini bisa ini tapi bila sin ada aduh ini tuh bang gugup kada ada asa hilang tuh bang ilmu ya benar napa ditahunakan nih kan mudah kayak itu tuh kita Tuhan alhamdulillah kita malah tahu ya tak banyak dapatlah juga walaupun kita kada lulus di situ tapi banyak aja dapat juga barakahnya tuh tak kelihatan aja kenapa karena kita kada wani paguruan tuh pokoknya bila guru tuh pernah malah jadi kita mun tetamu sidin tuh cium aja lagi sudah dah ini tuh pang sudah mun ada sidin aja udah bisa. Nah padahal walaupun kita sudah jadi guru jangan mentang-mentang kita sudah jadi tuan guru juga yang paguruan kita santai aja lagi. Siapa guru ceramah pian kah guru nginto kah sidin uyuh deh aku jigen jar
So, di depan perguruan, alhamdulillah bapak-bapak, ibu-ibu, para alim ulama, kan ingat lagi nih guru di higana. Kan disambat lagi sudah dengan sidin, lagi sudah. Ya, sidin. Di sidin pada ini belajar aku bar ini. Jangan kita gitu. Nah, jadi itu kita kada mau tembus ilmu kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Sampai dimuntung tuh Bang sudah mamalakan kada juga. Bila bacaan harat, tapi kita kada bisa mail aneh membuat perguruan kita mendoakan sidin paling kada kita tuh lah. Nah, di hadapan ulun ini beliau adalah guru kita, beliau ini luar biasa. Mudah-mudahan beliau panjang umur, mudah-mudahan ini. Paling kada kayak itu jar guru rajin tuh. Kalau kita nilai bacaan di hadapan perguruan kita minimal buat sidin tuh harus ada. Jangan kita nak ada menahu lagi sudah wah umayan kelihatan jurang alim sidin ya. Nah, biasanya nangka itu jar ulama bila kita nilah kada bisa menghargai perguruan kita nih alim dimuntung aja. Lihat ya itu biasa ya. Kalau misalnya nang ibadah ka kuat kada juga, tak amalakan gen kada juga. Cuma bila menyampaikan harat, kenapa yuk barakahnya tuh ada. Nah, bila kita hendak berkah ilmu yang kita sampaikan tadi itu, bila ada perguruan tuh mesti kita, apakah dihargai sih? Dimuliakan perguruan kita tadi itu, walaupun sidin kada bidang bacaan, berceramah kada, cuma ilmunya kita ini sidin dapatnya semalam memberinya. Nah, kemudian berkata Al-Imam Asy-Sya'rani rahimahullahu ta'ala, telah sampai kepada kami bahwa Imam Nawawi telah dipanggil oleh gurunya yang bernama Kamaluddin Al-Irbidi supaya makan bersamanya. Maka berkata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, wahai guruku, beri maaf olehmu akan aku karena aku ada uzur syar'i sehingga aku tiada bisa makan bersama engkau. Maka bertanya sahabatnya tentang hal itu, maka dijawabnya, aku takut mendahului guruku mengambil makanan sedangkan ia menghendakinya dan aku tiada mengetahuinya. Nah, ini adabnya Imam Nawawi lawan perguruan sidin. Jadi guru Imam Nawawi ke rumah makanan. Jadi Imam Nawawi ini disuruh perguruan makan, diundang ke rumah. Jadi Imam Nawawi, guru minta maaf, ulun ada uzur, ulun ada benar kada kawat ulun minta maaf banawan pian, ulun kada kawat makan lawan pian. Nah, iya aja guru, iya kada apa. Padahal tujuannya napa imbari takoni orang Imam Nawawi, kenapa pian kada mau dibawa guru makan? Ujar sidin, aku takutan kalau aku makan lawan sidin, aku takut mendahului guruku. Nusia sini hendak iwak neng ini, hendak iwak ini, sekalinya aku ambil berdahulu. Nah guru, ayo ambil. Padahal sini hendak, diwini aku jisidin. Kalau peguru hendak juga, itu adab ngarannya. Amun kita kadang-kadang guru tu iwak sini, tenang di hadapan pian tuh nang ganah tuh nah. Antar oleh guru belum ambil lagi. Habis sekalinya kada ada lagi, jadi guru mana sambal tadi, habis guru aja. Nah itu kita nih lah kadang-kadang kayak itu, kalau sambalan kuitan kita nang kayak itu juga. Jadi napa dijaga pian, ya untuk konsidin dulu badatan. Ini guru ambil pian, kada guru ambil, kada pian ambilnya kalau saya hendak ambil, ini ambil, aja sidin, aja lagi, ambil ya. Nah itu kada apa lagi kita sudah. Ini kita kadang-kadang dia guru nih makan, kayaknya nang dihiga, ambil akan. Sate di depan guru tuh nah. Ambil deh. Betul nang kawan nanti pulang nanti kita ini kada mau unjuk ke guru lagi, ulurnya ke kawanan lain. Aku minta jo aja. Jadi ya guru, mana sate tadi? Habis guru aja. Lambat pian kada mau ambil di hadapan mata kada mau ambilnya. Nah itu tuh soal adab ngarannya. Jadi kita biar makanya kadang-kadang di hadapan ulama kadang-kadang santri itu dia mah. Padahal hendak kayak melihat, hendak kayak dia cuma kayak kecuali guru memberi, bila sudah mengambil jadi guru. Nah, ambil. Hanya kita ambil nih kita. Ini kita ambil sudah. Itu pun kita kadang-kadang pian hendak lagi guru. Kada aja sidin. Nah, itu yakin sudah kita sudah. Ini hilangan ampun sidin. Menghiga tadi itu. Ada jual kadang-kadang ibu-ibu tuh lah. Dihiga guru bawa plastik sidin, bawa plastik nanti sidin guru kada mau ambil, guru bungkus ke guru aja,
Guru bungkus. Dikira gesan guru sekalinya bubulik sini sudah. Bisa lah kayak itulah, bisa aja menemuin kayak itu tuh yang dikira membuatakan gesan pengguruan, sakanya guru pian hendaklah pisang tuh lah. Hendak aja. Bungkus guru lah aja bungkus pian hendak lagi nak kune aja barataan sakanya mana aja guru tadi deh. Jadi takune, kenapa pian membuang pun guru? Sidin sudah aja di dapur ada barian orang sudah, nang di hadapan ini aja. Mana di dapur dapat, mana nang di sini sidin, kenyamanan sidin jamaah iya sudah. Itu pang sudah ngaran nang murid tarbang nang tarajum ya jadi kada bisilah tuh gitu kadang jadi. Nah jadi nang kayak itulah tuh adab tuh penting menelawan kita ya kalau karena itu namulah barakah tadi itu kemudian sambungannya insyaallah di minggu akan datang ya sebenarnya ya tadi artinya kita mau sampai tonton ini banyak yang pelajaran adab-adab nih ini masih hanya sekedar nuntut ilmu kan sudah banyak sudah berbulan-bulan kada habis sudah kita ya Allah mudah-mudahan barataan barakah panjang umur anak-anak kita jadi yang soleh-soleha diberikan Tuhan kesehatan diberikan Tuhan panjang umur berkah barataan dan mudah-mudahan selamat barataan dunia akhirat dan mudah-mudahan dengan berkat kita membaca doa awal tahun tadi ujar ulama siapa yang membaca doa awal tahun itu ini syaitan kuriakannya aduh jinya ujar syaitan dibacanya doa maka bila membaca doa yang itu tuh dosa-dosa yang dahulu itu insyaallah diampuni Allah taala badatan amin ya rabbal alamin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum